Botna buting mana? Tini tuh ang sunam rawo kaisa robot office kam khai tongman to. Hangkai phoja gariwo kaisa khobor man kha. Mane te hekte ani burui te ko bani selarok bai athuk tisani selarok pho 3 jona phaijak. Hangkai borok phayo jaga selarok ka bin komui bai bin bai to kono phoja gri tong borok kono ek jakan support khaya konai kok selai ke borok kok selai konai burui bai selabai mothoma yabla ano phone khayo. Hangkai ano phone tu khinari tonibo borok saman saman. Engka ang tarpore jole oinai phone khai agona ang phone tonika phone tonma korete bar bar khai khinari wano engka ang abam pore dothe ate je to boto bori borok botla na phone ang te kono ang te borok kono সম্পর্ক na rogi ang nei ang phone tonima bore mia hangka mia horo hangka ano mia to 27 tarik horo ano phone khai phone khai man ya golo hangka bor ano thakate no je phone khai khap phone ro ta minisa borok ano phone khai sa Oto kau bisiri sakana. Oh sanale sausa. Buku masawo, amane ani bihini bini busai, bini baini busai. Bini kumuni parangke bojaga ni. Iko pakoilong, jam tena pakoilong wa. Oh gani ni hik ni parangke. Ani bihing ni parangke tok saya wa dokter Aziz ni bin kakani busajuk. Oh. Bini kumuni kami karo bo bin kumuni otong haisim bena. Botabu bono ko kaimi parao kaimi angge, botabu jam tela otong jak. Bin kumuni mungke tam sai mana. Bin kumuni mungka ang asal bum khai maya bun parao je sungman engkai ni guru lai. Ini jenon tani bin kumi ba jote nono khop tra haini ku dikha nang bin bagai tam khanam sung ta teni ni hik ni bagai nang tam sanam sung ang kuno naya dabok ano mane thangka ang no bong nogo kai kha mane tini thangai 28 tarik bisingo 5 taw sung thangai kai kha bong nogo kai man thangai direct si ang dogolam si kafi ko ano khok tei dikha mukhango ani mukhango khok jari dikha khok tei rin le sabo amane ani bihingni bin bai bonono tamu karne rono de khok tei mari kha Mana ang abo sai me chung no ka khama khok direct risari dikha no hangka ang khok an buma khang khok risai pikha hangka ang kun saya an bihik boron chung ka hangka bin ko moi goda kotoma tui phayo bo tam kane je ko bin ko moi tam ka bo godama tu na khabo kun do sasi kan no no bo goda to na le mi horo chung la lekha bro bai karon kai bo an buman begai bahut pokhi hame kok saka hangka ang te bo ang saka ang kena phai chung kena salai chung direct no mukhamuki salai nai hingkai ko mukhamuki salai famous bro goda to sajak khomoki sajak hangka no ani buai jo ano bukha kotokison bukha no ba Gitu ane mukhang roko khok dikhi ka thapra dikha koto 7 bodam soton bai ka sijik bai ka ang kono tefono kono phung chaban oro yak pon to saya no je obufro kamini boro kono saya dan no buitong he kon saya bong kamni boro kon saya boro kon saya na ngen taw non je bumani te no khok teri man nang borong bagai tam kok sanam su ang borong bagai kun sanam su ya ang ka problem solve usu khainam su go jate an bihik ba ang khabinan bagai ang kok sanam phai mo kintu ba ang boro khabiri na mo sung ja boro te kaisa chala na kha boro busa masa ganang pu chala kai boro ran danta bihik kore bini Enggak bro bong parakana no fo mane bin kumui ka tongo bati mojano tong mane bising bro kok sala ka engka bin kumui ke sakapo 6 potro dilai jagya bahe kai nai chungkai me abon bin kumui ke sakapo engka yang phai jukti rijak bin kumui te masake jukti rijak chungkai nai hinai engka ang sakata ang bo saka jate divos pe bare sain mai engka norok bahe kai nani bo je bin kumui no phane ni hik bai no agi wala de bo phai wala lem phayo wala lem phai mane bising te ekbar khabina bo chung thangai hinai phika ang thangai hinai khabono Cái tag nang bin nin je kumui ne ta nang na jebo ni hik ni bagai nang PS to nang tam sanam sung ang da PS sung ga ngo khaina FR khaina nin chere khoruk su ani chere khokram tongo salam sa buri mang tongo nin mungke ani mungke susan debur ma ani baba ne bungke sujomhon debur ma nin kaming ke basai bari rotiram chogri para bo ponchit kla ei basai bari posai no nin hik ni moi tam sa an muhung mungdan nilu rani debur ma bin bawa ne bung ke Bobendro debur ma bung bin kaming ke tok saya para na nang bai tongo ang bai tongo ani ma bai tongo ang ha to bare kam khayo tini suna maran phayo nin ngai bin bo bin chere na kunu tu ya na he kun to ya bo kun rok na rong seda chere na kha sekang ko paro bizar khai puro kok salai puro bo chala ma hatuna ni samane chala busa chala no khip ka bai phaika tabok ngai to prai 3 mas ni por soli tongo bo no ko thangya tabok ngai chala rok bai mang no phone bai mang waiting karon ka bin bumoi bin garden se aso kai support ri tong ngai to te borok batam ufal bale tong ba ni garden sati ke choli tong nin chere ngai boklas report omoro busung mai kha ani chere masa tongo 9 bosor masa tongo 6 bosor te masa tongo 3 bosor boklas report tong chala chere masa ngai class 3 bor tong non to tini je pui hoka kan nang ta bong bagai nang tam lokoro nang ta kok sanam sung bong kam ni bon ang lokoro no sung koyo jahate mo hai ta ung tho je kaisani bihik busano ahe ka sika koi toni woi borok ta manai
karon ke bong ni nukhung no sisung bahai ke wan sukai slambai trang mana abo sisung nai nang nai bile karon ke borok kai mo kai nijini garden gese nijini cherai no nijini busa butui no hai ke ufal bari tin mani ang amo belake sajak liya karon hingka ang dabok lokorong no sung koyo jate mo hai ke busa butui no tato ni jibono phano nai